Hai kawan, aku Tayo. Klik di sini untuk berlangganan. Hati-hati. Kamu bisa lebih cepat. Oh, maaf. Hari ini adalah hari pertamaku. Hari ini adalah hari pertama Fromi si truk kecil di kota. Aku harus belok kiri. Apa kau bisa berhenti menghalangi? Apa aku akan bisa sehebat itu nanti? Kau yang di depan, ayo jalan! Ya, aku harus pergi. Hei, tunggu! Terlambat! Berhenti! Maafkan aku sudah membuatmu kaget. Tapi bagaimana dengan ayam-ayammu? Apa? Tidak. Ayo kembali. Ayo semua berbaikan. Tayo sudah menyelesaikan harinya dan kembali ke garasi. Kerja bagus, Tayo. Halo Hana. Kau terlihat lelah. Aku akan membersihkan diri dan istirahat. Aku pulang, Hana. Hai, Rogi. Rogi, kau sudah selesai bekerja? Tentu saja. Aku tidak sabar ingin membersihkan diri. Tunggu sebentar. Tapi aku duluan yang mau masuk ke tempat pencucian mobil. Tapi aku duluan yang kesini. Kau menyelaku. Minggir sana. Sekarang ini aku benar-benar lelah. Kau nanti saja ya. Aku juga lelah tahu. Ayo, Rogi. Hai kalian berdua. Halo Lani. Halo Lani. Ada apa ini? Hah? Aku mau ke pencucian mobil, tapi Rogi malah menyela. Itu tidak benar. Aku duluan yang di sini. Aku Aku duluan. Hei, kalian jangan bertengkar. Apa itu? Apa itu? Di sana. Lihat. Mana? Aku tidak lihat apa-apa. Ya ampun, Rogi masuk ke dalam pencucian mobil. Rogi, kau. Mana? Aku sama sekali tidak melihat apapun. Nyaman sekali. Keesokan paginya, sepertinya Tayo dan Rogi belum berbaikan. Semua bis harus diisi ulang sebelum bekerja. Rogi sedang menuju ke tempat pengisian. Oh, Tayo juga. Itu Rogi. Kau menyela. Apa maksudmu? Aku duluan yang di sini. Sekarang giliranku. Tidak, ini giliranku. Hei kalian. Apa kalian bertengkar lagi? Tayo menyelaku, tapi dia bilang dia duluan yang sampai di sini. Apa itu? Mana? Kau pikir aku akan tertipu? Luar biasa. Benarkah? Kena kau. Hari ini Tayo duluan yang akhirnya masuk ke Tayo, tempat kau ini. pengisian. Mana? Aku tidak bisa melihatnya. Kota adalah tempat yang sibuk. Perlahan. Hati-hati. Kau bisa lebih cepat. Oh, maaf. Hari ini adalah hari pertamaku. Hari ini adalah hari pertama Fromi si truk kecil di kota. Aku harus belok kiri. Apa kau bisa berhenti menghalangi? Apa aku akan bisa sehebat itu nanti? Kau yang di depan, ayo jalan! Ya, aku harus pergi. Hei, tunggu! Terlambat! Berhenti!
Maafkan aku sudah membuatmu kaget. Tapi bagaimana dengan ayam-ayammu? Apa? Tidak. Ayo kembali. Ini gawat. Apa yang harus aku lakukan? Selamat tinggal semuanya. Baiklah, ayo. Hah? Kenapa ramai sekali? Sekarang bergerak. Berhenti lagi. Ada kemacetan mendadak dan mobil-mobil berhenti. Ada apa? Ayam-ayam dari truk menghalangi lalu lintas. Anak-anak ayam yang pintar. Ayo cepat. Ayo masuk. Ayo masuk. Aku mohon. Ayo. Oh, kenapa banyak ayam di jalan? Apa yang terjadi? Sebenarnya ada masalah apa ini? Maafkan aku. Ini salahku. Aku tidak memperhatikan rambu dan berhenti mendadak. Maafkan aku. Tadi aku gugup sekali. Seharusnya aku lebih berhati-hati. Semua orang tegang pada awalnya. Jangan khawatir. Aku akan membantumu menangkap ayam-ayam itu. Baiklah, ayo kita tangkap mereka. Tayo, si bis kecil. Kenapa lajur ini bergerak cepat? Tayo, halo. Halo, Lani. Wah, jalannya ramai sekali. Oh iya, apa kau sudah berbaikan dengan Rogi? Berbaikan? Tapi aku tidak berbuat salah. Kita semua berteman dan teman harusnya baik satu sama lain, iya kan? Berbaikanlah dengannya, Tayo. Ya, baiklah. Bagus, janji ya. Sebenarnya Rogi ada di belakangku. Sebentar lagi kau akan melihatnya. Apa? Kalian harus berbaikan ya. Sampai nanti. Lani! Rogi akan datang. Aku harap aku tidak bertemu dengannya. Permisi. Ya? Maaf, tapi aku agak terburu-buru. Apa kau keberatan kalau aku mendahuluimu? Tentu saja tidak. Terima kasih. Dengan senang hati. Sepertinya dia tidak keberatan di sela mobil lain. Tapi Rogi dan aku. Kalau aku membiarkan Tayo duluan, kami tidak akan bertengkar. Tayo dan Rogi menyesali pertengkaran mereka ketika melihat betapa baiknya mobil-mobil lain. Apa yang harus aku lakukan? Aku agak keras padanya. Apa aku harus minta maaf padanya? Aku ingin berbaikan dengan Tayo, tapi apa yang harus kulakukan? Hei, ayo sini. Hei, berhenti. Hei, jangan ikuti aku. Ya, benar. Ayo, cepat masuk. Oh, ayo masuk. Hei, kau mau kemana? Oh. Oh. Iya. Hah? Ya, dapat. Iya. Aku rasa semuanya sudah tertangkap. Terima kasih banyak ya. Tidak masalah. Oh, tadi kau bilang berapa banyak? Jumlahnya 10 ekor. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Hah?
Cuma 9 ekor. Kalau begitu kurang 1. Tayo dan Rogi masih tidak saling bicara. Aku tidak tahan lagi. Rogi. Tayo, Kau duluan. tidak apa-apa. Kau duluan. Apa ini? Hei, ayo turun. Turun dariku. Kau pikir apa yang kau lakukan? Hei, tolong tangkap ayam itu. Tolong. Baiklah. Hai, ayam pintar. Ayo sini. Oh, hei, awas. Hei, kau tidak bisa kemana-mana. Tangkap dia, Rocky. Baiklah. Iya. Hei, Rogi. Aku menangkapnya. Kena kau. Kita berhasil. Pastinya. Kalian, Tayo dan Rogi. Terima kasih atas bantuan kalian. Rogi, maaf ya mengenai tadi pagi. Tidak, aku yang mulai, Tayo. Dan akulah yang harusnya minta maaf. Mulai sekarang, ayo kita berbaikan. Oh, jalannya sudah lancar. Iya, ayo. Ayo. Senang melihat Tayo dan Rogi berteman lagi. Semoga saja nanti mereka menjadi semakin akrab. Pasangan sempurna Rocky dan Pet. Tayo sedang berkendara dengan senang. Sekarang aku pasti sudah dekat dengan halte bis. Siapa yang merasakan? Apa ya? Aku penasaran ada apa itu. Bagaimana? Iya, aku juga jadi bingung. Aku tidak bisa lihat rute bus karena coretan ini. Siapa yang berani melakukan ini ya? Siapa yang mencoret-coret rute bis? Ayo naik sayang. Selamat datang. Iya. Hey Pet, Rocky, Oh, halo. ada ribut-ribut apa? Ternyata masih ada yang mencoret-coret rute bis. Karena itulah kami mau menyelidiki keadaannya. Oh begitu, itu pasti melelahkan. Tayo, kalau kau melihat ada yang mencoret-coret, laporkan pada polisi ya. Baik Pak. Kalau begitu, aku pergi dulu. Sampai nanti. Sekarang, bagaimana kalau kita mulai penyelidikannya? Mulai dari mana ya? Apakah bisa menemukan petunjuk, Rocky? Tidak ada yang istimewa. Tunggu dulu. Lihat ini. Pet, coba lihat. Kalau kau memasukkan informasi kecelakaan di sini seperti ini, kita bisa tahu tempat kejadian berikutnya. Tempat kejadian berikutnya seharusnya di halte bis nomor 8. Aku sama sekali tidak percaya pada komputer. Penyelidikan seksama adalah cara yang paling baik. Ayo kita berangkat. Iya. Untuk menemukan pelaku, Rogi dan Pet mencari sepanjang hari. Kita sudah mencari kemana-mana tapi tidak menemukan apapun. Seharusnya kita menerima saran dari komputer dan menunggu di halte bis nomor 8. Penyelidikan itu biasanya memang perlu waktu. Kau selalu berkata begitu. Pelakunya terlihat di halte bis nomor 8. Cepat segera melapor. Apa ku bilang tadi? Benar kan apa yang kukatakan? Apa? Ayo cepat. Ayo kita lihat, Pet. Belok kiri. Ya, belok kiri. Aku tahu kalau lebih cepat lewat sini. Percayalah padaku, aku tahu jalan-jalan di sini lebih baik dari siapapun. Tapi Aku tahu kemana aku pergi. baiklah. Tidak, sedang diperbaiki. Apa tadi ku bilang? Petunjuk arah tadi benar. Ayo putar balik. Baik. Kapan mereka datang?
Mana pelakunya? Kenapa lama sekali, Pak? Dia melarikan diri beberapa menit yang lalu. Oh, maafkan aku. Maaf. Malam itu, semua bis kecil berkumpul di garasi bis. Apa kau lihat coretan di halte bis? Iya, tentu saja. Dan hal itu sudah membuatku mengalami kesulitan hari ini. Iya, hari ini banyak penumpang yang naik bis yang salah. Iya, tapi apa menurutmu coretan itu digambar dengan bagus? Ada kupu-kupu dan bunga. Bagus sekali. Apa? Apa maksudmu? Coretan di rute bis adalah perbuatan yang buruk. Aku tahu. Aku hanya bilang coretannya bagus. Ngomong-ngomong, tadi Rocky dan Pet ingin kita melapor pada polisi kalau melihat pelakunya. Tentu saja. Baik. Beberapa hari berlalu. Aduh, lelah sekali. Pet, kita tidak bisa berpatroli saja. Ayo kita tunggu di tempat yang diberitahukan oleh komputer. Kau lebih percaya pada komputer daripada aku. Saat-saat seperti inilah kita harus berusaha keras. Ayolah. Wah, sepertinya Pet dan Rocky belum menemukan pelakunya. Rocky, Oh, Tayo. Tayo? Kenapa kau belum kembali ke garasi bis? aku sedang dalam perjalanan. Rocky, apa kau sudah menangkap pelakunya? Belum. Kami masih mencari tapi tidak semudah itu, Tayo. Dan kami pasti sudah menangkapnya dari tadi kalau Pet mendengarkanku. Apa kau bilang? Mendengarkan komputer dan menunggu di tempat kejadian cuma membuang waktu saja. Mencari-cari ke semua tempat juga membuang waktu. Melelahkan tahu. Pet, Rocky. Patroli saja sendiri. Aku mau melakukannya dengan caraku sendiri. Tayo, apa kau bisa mengantarku? Aku. Terus terang kau saja. Aku mau patroli sekarang. Ini juga kelihatannya tidak bagus. Tayo, si bis kecil. Terima kasih, Tayo. Aku pergi dulu ya. Baik. Pet dan Rocky, apa mereka akan baik-baik saja? Semuanya sedang sibuk mencari pelakunya. Itu. Tidak mungkin, itu pelakunya. Aku harus melaporkan ini pada Rocky. Tapi bagaimana kalau pelakunya kabur saat aku melapor? Tayo! Tayo, kenapa kau kaget? Shh, diamlah. Lihat ke sana. Itu pelakunya. Hei Lani, aku mau memanggil Rocky. Jangan biarkan pelakunya kabur. Aku? Bagaimana caranya? Aku percaya padamu, Lani. Tidak ada cara lain. Baiklah, serahkan padaku. Kalau begitu aku pergi dulu ya. Baiklah, cepat ya. Aku bisa mengatasinya. Oh, lukisan yang indah. Gambarnya bagus sekali. Aku penasaran siapa yang menggambarnya. Aku yakin pasti yang menggambar ini orangnya hebat. Sepertinya lukisan ini belum selesai. Pasti lebih bagus kalau diselesaikan. Jadi, kau mau aku menyelesaikannya? Jangan takut. Namaku Andy. Andy? Jadi kau yang menggambar ini semua? Iya. Oh ya ampun, aku suka gambar ini. Bagus sekali. Benarkah? Tapi kenapa kau menggambarnya di rute bis? Sebenarnya, aku adalah pelukis. Membuka pameran seni biasanya terlalu mahal. Jadi aku tidak punya cara lain untuk menunjukkan lukisanku pada orang lain. Karena itulah aku sengaja menggambar di halte bis ini. Sehingga banyak orang yang bisa melihat hasil karyaku. Oh begitu. Tapi kau tetap tidak boleh menggambar di rute bis. Para penumpang bisa membenci lukisanmu karena itu.
Aku rasa kau benar. Maafkan aku. Karena aku cuma ingin orang lain melihat hasil karya aku. Bagaimana kalau kau cari tempat untuk melukis? Tempat untuk melukis. Lagi. Oh, Terima kasih, Tayo. polisi. Oh, Tunggu. Beritahu dia Berhenti! Berhenti! Hei, mau lari kemana kau? Ayo berhenti! Hei, berhenti! maafkan aku. Hei, berhenti! Pet, Aku minta maaf. kau tahu, coretan-coretanmu itu sudah membuat banyak masalah. Aku akan bersihkan lukisanku sendiri, Pak. Kau harus melakukannya. Terima kasih, Pet. Kau benar mengenai berpatroli. Maaf ya, tadi aku sudah salah sangka. Tidak apa-apa, Rocky. Semua itu sudah menjadi tugasku. Ya, sebenarnya para bis kecil yang melaporkannya. Hah? Oh, itu mereka. Apa kau menangkapnya? Ya, berkat kalian semua. Oh, hei Rocky, kau terlihat seperti Rogi. Iya, warnanya terlihat mirip. Apa? Rogi? Andy. Huh? Ted, Rocky. Halo. Wow, jalan kita terlihat lebih indah ya, dan semua berkat Andy. Terima kasih. Aku senang bisa menampilkan karya seniku di mana semua orang bisa melihatnya. Itu bagus, Andy. Ya sudah, kami pergi dulu ya, karena sekarang kami harus berpatroli. Terima kasih, Rocky. Apa kau bisa cari rute tercepat di sana? Oh, tentu. Kita selalu bisa mengandalkan kerjasama Rocky dan Pet. Mereka adalah tim yang hebat. Jangan lupa like dan klik tombol lonceng.